Hati-hati ya bunda, ini yang sering beli ikan kayak gini tuh, ikan yang kayak dipindang gini. Hati-hati kalau mau masak, emang harus benar-benar dibersihin dalamnya. Ini aku nemu ikan yang begini bentukannya. Ini kayak ada cacing gitu, emang bukan kayak ada cacing, ini emang benar-benar cacing kecil. Dan ini bukan cuma satu, ini isinya banyak banget, ada beberapa biji dan aku nggak cekin semua tuh di perutnya. Ini aku baru belah bawahnya aja tuh yang deket ke ekornya. Untung langsung ketahuan, jadi nggak jadi dimakan. Ini padahal baru mau makan. Aku nggak tahu karena emang pernah sekali beli tapi nggak ada cacingnya. Tapi